Sevgili dostlar, bugün size pazı sarması saracağım. Bakın böyle bir tane domates sosum var. Bunun yarısını kullanacağım şöyle. Bir bardak bulgurum var. Bir bardak pirincim. 3 tane yeşil biberim, 3 tane domatesim, bir baş sarımsağım, nane, bir demet nanem, bir demet maydanozum var. Yıkayıp buraya hazırladım. Şimdi bunları doğrayaraktan başlayacağım. Önce soğanlarımızı doğrayacağım, sarımsaklarımızı doğrayacağım ve doğradıktan sonra mümkün olduğu kadar küçük doğrayacağım dostlar. Hani gücümüzün yettiği kadar küçük. Böyle illa şu kadar değil. Şöyle parçalıyorum şeylerimizi. Sonra da doğranınca görüşürüz. Evet, doğradığımızda görüşürüz. Sevgili dostlar, bugün size harika bir pazı sarması nasıl sarılır, servisi nasıl yapılır, onun üzerine bir yemek yapacağız inşallah. O bezi kaldır anne. Bak, kavga etmek istiyorsan hazırım. Tırnaklarımı çıkardım. Yemin ederim tırnaklarımı çıkardım. Hem bir hırslandım. 2 tane bıçağım. Yemin ederim çok hırslandım. De hadi ya. Baştan çekme. Çekmeyeceğim, devam. Sevgili dostlar, size bugün de dedim ya harika bir pazı sarması saracağım. Şöyle bir su bardağının tamamını değil, bakın şu kadarını ayırıyorum. Bunu da üzerine dökeceğim. Ve şimdi tencereme soğanlarımı koyacağım öncelikle ki kavrulsun diye. Çünkü pazı yaprakları çok çabuk pişen bir sebze olduğu için önce pirinçlerimi neyimi pişirmem gerekiyor dostlar. Şöyle koyayım, bir çevireyim. Ondan sonra önce soğanlarımız biraz kavrulsun. O arada ben de pazılarımızın yapraklarını güzel güzel ayıklayacağım ve hazırlayacağım dostlar. Şimdi şu şekilde kesiyorum. Dostlar, bunları da ziyan etmeyeceğiz. Çorbalarda kullanacağız, böreklerde kullanacağız. Yani bunları ziyan etmek olmaz. Ben çok seviyorum pazı yaprağını. Niye? Çok güzel. Gerçekten bol vitaminli harika bir sebze. Bakın bu şekilde. Acaba dünya ülkeleri biliyor mu? Tabii ki biliyorlar. Şüpheliyim, bilmiyorum. Yani bilip bilmediklerini bilmiyorum. Şimdi şöyle güzelce mesela şunun ucu biraz sararmış. Şöyle koparalım. Ondan sonra bakın çok güzel şöyle ayıklayalım. Acaba kaç izlenecek? Çok merak ediyorum. Ya kaç izlerlerse Allah razı olsun dostlarımdan. Ben şu kadar izlenecek diye hiçbir zaman iddiam olmadı. Rızık Allah'ındır. Rızkı Allah verir. Kulları destek olur. Destek olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Benim hiçbir zaman için rızık için hiçbir endişem olmadı. Biraz öldükten sonra biberlerimizi ve sarımsaklarımızı ekliyorum. Maydanozlarımız en sona. Maydanozlarımızı altını söndürdükten sonra koyacağım. Biraz da bunlar böyle hafif pişsin. Zaten hatta dostlar pirincini de koyup hepsi bir kavrulsun. Bir bardak pirincimizi yıkadık ve hazır. Bu birazcık böyle kavuralım ki lezzetini katalım. Bakın böyle azıcık da bir kaşık çorba kaşığıyla bir kaşık da biber salçası koyuyorum. Ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bu kadar kavrulmuş olması yeterli. Şöyle tuzunu da ilave edeyim dostlar. Herkes kendine göre atsın lütfen, az ya da çok değil. Benim mesela ailem kalabalık, çok yapıyorum. Sizin aileniz 2 kişilikse bu kadar tuz atmak yanlış. Ben böyle birazcık da bolca pul biber atıyorum. Biz acıyı seviyoruz. Azıcık da şöyle karabiber. Tamam. Şimdi
Ha dostlar, bu arada şunu söylemek istiyorum size. Ben bulgur katıyorum ama siz bulgur katmak zorunda değilsiniz. Ama eğer şeker hastasıysanız lütfen bulgur katın. Tamamen bulgurdan yaparlarsa ne olur? Çok güzel olur. Niye olmasın? Ama bulgur hem vitamini değeri yüksek hem de bilmiyorum, ben bulgurluyu seviyorum. Bakın bir bardak bulgurumuzu da ilave ettik. Ben bulgur kendi yaptığım bulgur. Bakın gayet güzel kavruldu. Şimdi domates sosunu da koyuyorum dostlar. Bakın. Ölçüsü bu kadar. Yani bu 1 kiloluk yarısı, yani yarım kilo kavanozdaki yeterli. Ama tabii dediğim gibi siz eğer az yapacaksanız az koyabilirsiniz. Ben bunu pişmeye bırakacağım. Koy kızım. Benim kızım hem çekiyor hem de bana asistanlık yapıyor. Bugün yardımcım. Öteki günler ben Yeter yapmıyor kızım, muyum? yeter. Bakın dostlar, tam pişirmeyeceğiz. Biraz pişireceğiz. Biraz da yapraklarla pişecek. Eğer tam pişirirsek bu sefer de lapa gibi olur. Bakın böyle üstünü basar basmaz koydum suyunu. Siz bulgurumuza göre suyunu ayarlayın lütfen. Suyumuzu kaynattık. Yapraklarımızı büyük tenceremizin içerisine alıp altını yaktım. Ve şöyle sıcak suyumuzu üzerine döküyorum. Sadece yapraklar yumuşayana kadar, asla kaynatmayın lütfen. Çünkü bunun canı çok az. Narin. Bakın bu şekilde sıcak suyu üzerine döktüğümde bile yumuşayıveriyorlar. Çok yumuşak bir bitki olduğu için hemen eriyiveriyor sıcak suda. Evet. Bakın nasıl yumuşadığını size göstereyim. İşte zaten bu şekilde olacak. Bu şekilde saracağız dostlar. Haşlanma şekli budur. Hemen böyle sıcak suyun içinde çeviriyorum ve kaldırıyorum. Ha, söyle, bir daha söyle. Bakın böyle yumuşadığında tamam. Benim kızım beni çekiyorum diye çekmemiş dostlar. Beni seyretmiş. Ondan sonra da Hayır, sen elini sıcak suyun içine katı katı verdin. Hintliler gibi oldun. Hintliler de öyle yapıyor. Ya bakın, Korkuyla izleyeceğim derken basmayı unuttum ha. benim elim mi yanmaz? Ha, yanmaz derken tabii ki ben de insanım, yanar ama bazı eller hassastır, bazıları hassas değildir. Bakın elim yanmadı ve gayet güzel haşladım. Ona şok oldum da izlemeye daldım. Bu da pişti. Bunun da pişmesi bu kadar dostlar. Şöyle azıcık soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra sarmaya başlayacağız. Gayet güzel pişmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Demek ki görüntülerim benim için bir delil. En ufak şikayet ederim. Cezaevinde sana bakmam. Allah. Hiç. Allah ben cezaevine düşürmesin ama benim kardeşlerim var bakacak. Dostlarım var bakacak. He oradan video çekersin artık. Gardiyan abi sana güzel bir video çeker. Vallahi tatlı bir insana her şeyi yaptırır. Onun için sen rahat olacaksın canım. Buradan gardiyanlara selam söylüyorum. Jandarmalara, Ben polislere bütün güvenlik güçlerime saygı duyuyorum. Allah kolaylıklarını versin. Benim vatanımı bekleyen, vatanıma hizmet eden her harika... Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Ya hepsini döküverdi dostlar içine. Ben anlamadım ki. Üstüne ne koyacağım? ben yok yoksul da körölsüz müsün? O kadar mı yok? Ya yok değil. Ama niye yeterinden fazla olsun ki? Yeteri kararı önemli olan. Bak ne kadar güzel püf noktalar veriyor. Pırıl pırıl oldu. Oh. Yağlıca yiyeceğim. Maydanozunun nanesini de koyduk dostlar. Şimdi sarmaya hazır ama birazcık soğuması lazım. Hadi bakalım soğut. Yapraklarımızın bakın arada bir kalın şeyleri var. Şuraları. Bak kemikleri dediğimiz. Buralarını şöyle alabiliriz bakın.
Ya bu şekilde buralarını alabiliriz. Yaprakları düzenliyorsun şu an. Evet. Allah kolaylığınızı versin. Amin. Allah inşallah hepimizi oruca varmayı ve oruç tutmayı nasip etsin. Tamam, ne yapıyorsun anne? Şimdi yavaş yavaş sarmamı sarmaya başlıyorum dostlar. Vaktimiz olmadığı için ben biraz soğumasını çok bekleyemedim. Dostlar herkes kendine göre sarsın ama ben sarmayı bunun sarmasını biraz tombul seviyorum. Bakın bu şekilde koyuyorum. Elinde saramayanlar Elinde saramayanlar sarmayı nasıl sarıyorlarsa öyle tahtanın üzerinde sarabilirler. Bir tepsinin tabağın üzerinde sarabilirler. Bakın bu şekilde bel kemiklerini çıkardım bakın dostlar. Böylece sarıyorum. Ben tombul seviyorum. Siz istiyorsanız ince ince sarabilirsiniz. Hani ben dostlarımın nasıl sevdiğini bilemem. bir göster böyle elinde. Bak. Yani böyle çok uzun uzun dolamıyorum. İçi bol olsun. Böyle güzel olsun dostlar ya. Şöyle yapraklarımızı da sarıyorum yani. Hepsi büyük olacak diye bir şey yok. Niçin kocaman tencereye bu kadarcık koydun? Kızım bu çok üst üste gelmez. Alttakiler ölü verir. Sadece 2 sıra koyabilirsin. Ezilir. Evet. 3. sırayı koyduğun zaman 3. sıra yani en tabandakinden elini yıkayacaksın. Ezilir. Ezilir. Hani yurt dışında izledikleri için Hı. bu kelimelerin anlamlarını bilemiyor. Hani biz de yabancı dili öğrenirken onların kültürel konuşmalarını biz anlamıyoruz. O yüzden de tam anlamıyla dil öğrenemiyoruz. Onlar da bizi dinliyor ya. Dil çeviride bunu duyduklarında bu ne demek ya diyorlar. Evet doğru haklılar. Çünkü biz de izlediğimizde anlamıyoruz. Ya da çeviri yaptığımızda. Bak, bu şekilde koyuyorum. Ve bitti. Sevgili dostlar bakın sosu için şöyle tabii akarsa Allah razı olsun yeğenimden çok güzel yapıyor bu şeyi. Uy, çok oldu. Bir kaşık nar ekşisi. Nar şurubu. Yani ben öyle diyorum ama ben yabancı dile göre söylüyorum. Şöyle dibinde biraz domates sosumuz var. Hani şey değil konserve ama sos yani hiç kabuğu olmayan. Şöyle, Kendimiz yaptık. evet kendimiz yaptık. Şöyle çalkalayayım ki. Kendimiz yaptığımız için de çilek reçeli kutusunda. Bakaladım ki kalmasın içinde diye. Sosumuzdan yeter bu kadar. Güzelce ayarlayalım suyunu. Şöyle güzel karıştıralım ki. Nar şurubumuz ve domates soslarımız. Evet. Şimdi azıcık da tuz atacağım. Helal edin. Hemen yıkayıp geliyorum. Yıkayamam dostlar. Üstüne döküyorum dostlar. Bakın tam o geldi suyu da. Şöyle birazcık daha çalkalayayım koyayım. Suyunu çekene kadar. Evet. Tamam. Kısık ateşte. Pişince görüşürüz. Çok güzel pişmişler. Bunu ılık olarak şöyle servis yapalım. Lütfen. Şöyle ortasına güzelce yoğurdumuzu koyuyorum. Bizi yurt dışından izleyenler varsa muhakkak denemeliler. Evet. İnanılmaz güzel oldu dostlar. Yok böyle bir mükemmellik. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine
Şöyle birazcık pul biber. Çünkü yağ koymayacağım dostlar. Yağ olmaz. Neden olmaz? Çünkü bu sarmamız çok yağlı. Evet. Mesajı verelim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bütün dostlara selam olsun. Ben çok sevdiğim için elime aldım dostlar. Biliyorum Her gün olsa yerim. Her Görüşmek gün üzere. olsa yerim.